ناظرين doctor Isa laboratory and diagnostic centre جي C O ۽ Rotary international club district Sindh ۽ Balochistan جي governor professor doctor Farhan Isa Abdullah Mehran T V office جو دورو ڪيو آهي. Doctor Farhan Isa Mehran T V جي مختلف سيڪشنز ۽ اسٽوڊيوز جو دورو ڪيو ۽ نيوز سيڪشن ۾ ڪم ڪندڙ صحافين سان ملاقات ڪري ڄاڻ ورتي. مهراڻ ٽي وي جي سرواڻ غلام نبي مورائي مهمانن کي سنڌ جي ثقافت اجرڪ ۽ ٽوپي جا تحفا ڏنا. Doctor Farhan Isa Mehran T V کي خصوصي انٽرويو ڏنو، جنهن ۾ عيسيٰ ليبارٽري، نيٽ ورڪ ۽ سماجي ڪمن بابت آگاهه ڪيو. ناظرين اهم خبر هڪ دفعو ٻيهر توهان کي ٻڌائيندا هلون ته doctor Isa laboratory and diagnostic centre جي C O ۽ Rotary international club district Sindh ۽ Balochistan جي governor professor doctor Farhan Isa Abdullah Mehran T V office جو دورو ڪيو آهي. Doctor Farhan Isa Mehran T V جي مختلف سيڪشنز ۽ اسٽوڊيوز جو دورو ڪيو ۽ نيوز سيڪشن ۾ ڪم ڪندڙ صحافين سان ملاقات ڪري ڄاڻ ورتي. مهراڻ ٽي وي جي سرواڻ غلام نبي مورائي مهمانن کي سنڌ جي ثقافت اجرڪ ۽ ٽوپي جا تحفا ڏنا. Doctor Farhan Isa Mehran T V کي خصوصي انٽرويو ڏنو جنهن ۾ عيسيٰ ليبارٽري، نيٽ ورڪ ۽ سماجي ڪمن بابت آگاهه ڪيو. ناظرين doctor Isa laboratory and diagnostic centre جي C O ۽ Rotary international club district Sindh ۽ Balochistan جي governor professor doctor Farhan Isa Abdullah Mehran T V office جو دورو ڪيو آهي.